Et si c'était à refaire؟ رجعنا لكم من جديد في Si c'était à refaire. ضيفنا اليوم les cofondateurs de Save Your Wardrobe، حسنة et مهدي. مقبل كان تيزي وشنو le moment le plus challengeant اللي صار في ال journey، l'expérience نتاع Save Your Wardrobe. مهدي كان باش يقولنا réponse، خليناكم تستناو في ال réponse توا. Silence, ça tourne, action، دقيقه بركه. Et si c'était à refaire؟ مهدي، c'était Oui مهدي. انا هو اقوى moment challengeant اللي حسيتو فيه vraiment فرحه كبيره، قلت ça méritait le parcours هذا؟ تبعني بالله، 2017 on a créé la société، عندها توا قريب 7 سنين، 6 سنين، 2024. 7 سنين fashion tech، يعني فيها fashion tech. On se retrouve في 2023 في جوان في سالا معبيه ب les CEO نتاع ال fashion الكلها، معبيه ب les gens نتاع ال tech، ايلون ماسك، حتى ماكرون تعديت في VivaTech. و ce qui est assez rigolo comme exemple، وحسنا sur scène vient juste de gagner un petit prix Omnichannel، mais déjà فرحانين بيه. وفي LVMH elle a annoncé le grand prix، شكون parmi les 1300 startups qui ont appliqué a gagné le plus grand prix نتاع LVMH. انا à ce moment-là نجرب بالتليفون نتاعي نصور في حسنه مع برنار ارنو، خاطر déjà طلع في scène، باش نضرب تصويره ونحطوها على فيسبوك. Déjà فرحان باش ناخذ التصويره نتاعي، ويقولوا le grand gagnant de، وما يقولوش الاسم، tu vois، وانا ما زلت نصور وقتها. À ce moment-là عندي الفيديو، نجم نبعثها لك. ويجي Save Wardrobe من غير ما يقولوا حتى شيء، يكتبوا Save Wardrobe على l'écran. تليفوني تاح، تليفوني تاح. إيه، علاش؟ خاطر لا لا، هي ما رات وهي ما راتش على l'écran، ما قامتش. ما قمتش pour prendre. تصفق بعبد اخر. كتراف اللي فيهم يقوموا en fait اللي بحذاه، ما قام حد. قاعد تلفت باش نشوف علاش ما قام حد، et en fait يستناو فيا انا باش نقوم. والله c'est assez incroyable، خاطر في ال seconde هذيك، tu sais, des fois tu dis ta vie défile هكاك، بالحق في ال seconde هذيك tu revois ال7 سنين تاع تعب، les hauts et les bas, les trucs، والناس اللي قالوا لك علاش تعمل هكاك، علاش تهبط من بكريت، وعلاش تخدموا على ال fashion، شنو هي fashion هذايا انتم، et cetera. تقول voilà, tu vois، معناها حتى كان مازال chemin طويل كما نقولوا، tu vois، مازالت ماهي success story. ال moment هذاك on l'a apprécié, on l'a apprécié quand même, on l'a apprécié énormément. معناها انا عندي انا عاود عطاني جهد pour 10 ans معناها، tu vois. كنت تحكي في تقول له معناتها malgré moments de doute وكل شيء، un moment pareil يزيد يشجع، c'est sûr، خاطر c'est pas n'importe qui. LVMH, c'est le leader dans l'industrie, c'est le groupe numéro 1 de avec le numéro 1 c'est aussi mondial. C'est vrai, c'est vrai. C'est pas que معناها. Non، قصدي au niveau professionnel، مش كان انا هكاك sur scène. Donc le discours, les pitchs, الواحد خاطر tu te sens seul à un moment donné كي نقول لهم هم ما عادش تبيعوا، صلحوا، et le patron de l'industrie يقول oui, elle a raison، تبعوها تربحوا. برشا الناس ما تعرفوهاش، en fait سمعناها من بعد، tu vois، راهو برنار ارنو lui-même a sélectionné Save Wardrobe. وانا حتى ذا وقت قالوها لي j'ai eu un deuxième effet qui se coule كيما نقولوا، اللي معناها وقت تجي ال responsable innovation نقول alors ça vous a fait plaisir que Bernard Arnault vous a choisi؟ Qu'est-ce que tu veux dire؟ تخيل هو juste يعطي في le prix et cetera. Fait non, non, on lui a mis les derniers dossiers, les dernières sélections. خانا 2 3 jours، رجعنا بعد 2 3 jours قال لنا c'est Save Wardrobe. Et donc quand tu dis عبد كيما هكاك، tu vois, quand même اللي عملوا avec les positifs, les négatifs, tout, homme d'affaires, mais c'est quand même un homme d'affaires وصل، tu vois، هو قرا ال dossier نتاعنا et tu les voyais au fur et à mesure, ils venaient nous voir في ال booth نتاعنا، يعرفوا كل شيء علينا. Sur scène، خاطر à un moment donné قعدت juste نحكي معاهم tête à tête بلاش micro, ils savaient tout sur nous. انا قلت واو، ils l'ont bien briefé. Mais en fait, بيرونا تاع تونس وكل شيء. تونس كل شيء. Et en fait, c'est pas par hasard. Tu as ta réponse donc, c'est pas par hasard qu'il est le number one. Non, يعرف كل شيء. Retail is detail. Retail is detail. On l'a gardé. I got it. Donc c'est un moment qui restera dans الفازة زادة qui est encore أنا peut-être pas même la remise de prix, la veille. La veille في الليل باش نرقد ولدي الكبير، يعمل لي maman, c'est demain l'Innovation Award؟ قلت له oui, c'est demain. قال لي tu vas prendre le prix؟ قلت له اسمع، no pressure, s'il te plaît, manage your expectations، مازلنا c'est très compétitif. قال لي non, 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 je suis sûr que tu vas l'avoir, you'll bring it home، انت باش تجيبوا. Et quand j'ai reçu le prix, j'ai directement pensé à Younes. خاطر. C'est la vérité sort de la bouche des enfants. فالكم عند صغاركم. فالكم عند صغاركم. السؤال الثاني، donc زاد كيف كيف، il y avait le moment هذايا، من بعد فما في التصويره qui a circulé, Save Your Wardrobe avec Tim Cook, le CEO de Google. Apple. Apple، سامحني، قلت Google، désolé Tim. انا تنشوفوا Sundar Pichai. De Apple. Ouais. Ah, là, c'était aussi magique. En fait, Apple يتبعوا فينا depuis 2018. يعاونوا فينا, ils nous donnent les consignes, ils nous donnent en avant-première les choses à suivre, à appliquer, les trucs, les bonnes pratiques à suivre. Et à chaque fois, يشوفوا معنا et tout. Et là, يكلموني, j'étais à l'étranger, يقولوا لي: Non, il faut qu'on s'appelle tout de suite. Je dis: Ok, d'accord. Non, we have a special guest. Very, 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 very special guest. جاي لندرا. On ne sera que trois startups ونحبوك تجي تقدم startup نتاعك. قلت لهم ok، شكون le special guest؟ قالوا: On peut pas te dire. Jusqu'au moment où il a ouvert la porte, on savait pas qui c'était. On avait des doutes parce qu'ils ont sorti le tapis rouge نهارتها, carrément. Et c'était une super belle salle et tout, c'était magnifique. Et حل الباب, c'est Tim Cook qui sort de la porte. Et c'était une expérience اللي أنا. Je n'ai pas Apple dans le sang كيما Mahdi, mais j'étais impressionnée par son charisme. C'est rigolo peut-être. انت قاعده تشوفي مارادونا قدامك. ما ريتوش، ما قالوليش يا خويا. Elle a rencontré Maradona ما غيري انا. Maradona, de par ta spécialité, tout ça, c'est ça. Pas, oui, mais j'ai même pas pu y aller en fait. C'est ça qui est assez rigolo. Mais du coup, mais par délégation, elle l'a rencontré. C'est chose qui est assez rigolo. وقت هي ترى في Tim Cook انا في ال siège تاع Google في نيويورك. Donc انت تدخل في Google, etc. بعد العباد تاع Google, etc. Et on était en train de prendre un petit déjeuner avec des gens de Google et je leur montre ma cofondatrice, elle a vu quelqu'un d'important. واحدة elle a guessé directement, tu vois. Elle a dit Tim Cook. On fait ouais. Et donc c'est assez rigolo. Mais tu vois, وقت نحكيو على l'intuition ou la méthodologie, LVMH a été de l'intuition, tu vois. L'intuition تاع حسنة في ال fashion, on a été méthodologique, mais de manière intuition. Cette année, on s'est dit c'était la bonne année pour LVMH. Apple مع Tim Cook, ça a été méthodologique ce qu'on a fait. Ça, exactement. من الاول وقت خدمنا l'application iPhone نتاعنا، الناس نعرفوا on l'a tout fait pour être dans les bons papiers معانا، خدمنا بال technologie الاخرانيين نتاعهم، ونقولها برشا les entrepreneurs توانسه. Et récemment d'ailleurs عندنا فما startup تونسيه، لازم نذكرها اسمها، اللي تعمل les podcasts، مش les podcasts justement, les traductions بال les livres raccourcis بالعربي، يرجع لي اسمها نتاعها. Bah, ils utilisent la même méthodologie هكاك اللي نعمل فيها. Ils ont été featurés sur l'App Store. قلت ان شاء الله المره الجايه انتم تراو Tim Cook, tu vois, et ça peut se faire, tu vois. نحب نقول les entrepreneurs توانسه الكل ينجموا يعملوها معناها. كيفاش ينجموا يعملوها؟ L'approche? C'est la والله l'approche وقت تحسب انا c'est mon parti. وقت كنت في ال consulting، وقت كنت في Toulouse, j'étais dans une des agences mobiles qui était une des premières à faire des applications iOS. وقت معنا في ال domaine، وقت Apple تحب تدز، مازلنا communauté صغيره نتاع les développeurs iOS. Et donc تعرف لي Apple يحبوا الحاجات، ما يحبوش les technologies تاع Google justement، يحبوا privacy, c'est important، يحبوا les technologies الاخرانيين المستعملين. Donc كل عام d'ailleurs يعملوا ال conférence نتاعهم في جوان اسمها WWDC. انا تعرفني حسنا، c'est une messe معناها نقراها، نغزرها بالكعبه بالكعبه، نخرج منها les features الكل، نقول باهي هاو وين ماشيين Apple، يحبوا les développeurs, tu vois, يستعملوا هذوك. من هذيك انا نستعملهم، on dit باش نجموا نعملوا. Souvent من juin ل août نبداو نخدموا نحن على l'application iOS نتاعنا، نقولوا هكا هما خرجوا هذيك، في سبتمبر وقت تخرج ال version فيها نحن une version. Ils aiment bien les développeurs, tu vois, qui suivent le mouvement. Il faut être un peu كيفهم, tu vois. هي برشا، merci pour le partage هذا. اثنين aussi, ça aussi parce que اللي شاف Apple وشاف الفيديو الاخراني نتاعهم على la RSE نتاعهم، Mother Nature، اللي هي نستدعى العباد الكل يشوفوها، énorme, et je trouve que la démarche elle est en phase مع Save Your Wardrobe. Absolument. هما هذاك علاش ils ont sélectionné Save Your Wardrobe، خاطر on utilise les technologies Apple، يعرفونا depuis un moment. C'est un safe space et c'est un space اللي يحبوا ils explorent le côté circulaire et tout, où Apple se positionne aussi comme étant un fournisseur de job, en fait, un stimulateur de l'économie. C'est un jeu de mots avec Steve Jobs, voilà. Lequel? Non, un simulateur de job. Stimulateur de jobs. Ouais, c'est vrai. Spontané. Et donc, c'est ce qu'on leur dit, enfin, c'est ce que j'ai présenté aussi. Et c'est dans l'anecdote, je ne sais pas si j'ai le droit de le dire, mais on devait lui parler pendant une minute et peut-être avoir 2 minutes de questions-réponses معاه. Il est resté beaucoup, beaucoup plus longtemps avec nous, avec Save Your Wardrobe, que ce qui a été planifié. Et il était très intrigué, il posait des bonnes questions, il prenait le téléphone, enfin presque pour entrer dans le vif du sujet. Et franchement, مش برشا هكاكا ils sont intrigués par ce qui se passe. Save Your Wardrobe aujourd'hui في تونس، في لندرا، في فرنسا. الحمد لله معناتها il y a eu une bonne accélération في معناتها ال période الشهر اللي فاتوا. شنو هو the next big thing pour Save Your Wardrobe? Livrer les projets هذيكا أنا pour moi, c'est ma priorité absolue. Get shit done. Get shit done, exactement. Manager. Non, mais il faut, c'est pas juste un success story, machin, hein, c'est aussi c'est une responsabilité. Behind the scenes. Exactement. On va livrer. On ne sait pas juste pour être sur les plateaux de radio, plateau télé, فما derrière beaucoup de travail, beaucoup de meetings, beaucoup de batailles à gagner. Et c'est là où on se concentre. احنا نجيو لتونس parce qu'on a une équipe ici, on a envie de rester très proche, on a envie de les inclure dans l'effet avec le momentum, mais aussi, فما برشا شمر يديك و tu rentres dans le combo, quoi. Ouais, donc, rien à rajouter à part c'est ça. On est arrivé dans une phase تعرفنا. On est dans un domaine كيما يقولوا les product market fit بدينا نشوفوا فيه. فما tu vois un marché qui s'est aligné où le produit qu'on a maintenant est aligné مع le marché. توا il faut exécuter scalabilité معناها كيفاش on est en train de livrer, commercialisation, répétabilité, comment on commence à développer un modèle qui est répétable. On n'y est pas encore. J'aime bien success story, si c'était à refaire, comme si on est وصلنا déjà, même ما وصلناش. Vraiment, c'est ça le trait d'une start-up. S'il n'y a que l'exit qui te dit c'est bon, وصلت, سكروا روح. Sinon, c'est tous les jours le même niveau de. En fait, c'est comme une boule de neige. يكبر ال challenge والمشاكل واحد. شنو هو le plus grand challenge à part donc having things done ولا get shit done? أكبر challenge délivré pour 2024? Waouh. Je pense que la série A, c'est une des gros trucs qui vont arriver. La levée de fonds, ouais. La série A, en fait, jusqu'à avant la série A, c'est juste ضحك ولعب, en gros. À partir de la série A, les choses sont. C'est pas qu'elles deviennent sérieuses, خاطر c'est toujours été sérieux, mais il y a moins de contrôle, il y a moins de liberté, il y a plus de méthodologie peut-être. Il y a des VC, plus basé sur les chiffres, c'est plus basé sur les chiffres. Il y a des deadlines. Et les investisseurs sont moins patients. Les marques, il faut savoir les maîtriser, etc., etc. واللي انا مع l'équipe technique, bon, ça va être les premiers grands projets en entreprise معناها avec des grands groupes كيما LVMH, tu vois, donc c'est فترة niveau جديد, tu vois, ça va être un niveau جديد. تعدينا بالزربه mais ما حكيناش زاد aussi فما ال partnership avec Zalando, avec Boss, donc هذوما زاد كانوا في ال milestones اللي هما يخلوكم. Absolument, exact. سامحوني تعصبت خاطر نحب. لا ميسالش هو voilà, c'est ça en fait, c'est à chaque fois فما le tip of the iceberg qu'on voit et le reste يبدا يدخل في الماء. اما ouais, c'est une montagne de choses qu'il faut faire et tous les entrepreneurs, on a le même challenge اللي هو il faut être résilient و keep going و انت حسنا من قبليك on dirait عندك ترى فيه ال conducteur parce que انا j'allais poser la question شنو ال partage d'expérience. قلت donc tu as parlé de résilience et résilience, avancer. Avancer, être visionnaire et savoir y aller. Donc, كما كي كنحكيو على l'intuition, la vision, c'est l'intuition. Comment aller exécuter pour y arriver, c'est la méthodologie. Et la résilience, c'est le moteur qui va t'aider à y arriver. خاطر معناتها المشاكل ما توفاش، العصب معناتها c'est toujours là. قد ما تنجح وقد ما tu reçois les lauriers وقد ما tu reçois les prix وكل فازات, le lendemain اي وينك. Exactement. Mais شنو هما les trois valeurs que tu partageras avec nous اللي يخليو تقدم? La création de valeur. Oui, زيد في القيمه معناها. Ouais, bon, كل حاجه نعملها انا justement, c'est qu'on en a parlé récemment, mais tu vois, un truc اللي ما نحبش نعملها plutôt, c'est que quoi qu'on fasse, les beaux projets, تحكي على Elon Musk ان شاء الله Elon Musk, mais نحكيو على Tim Cook ونحكيو على Bernard Arnault, mais on veut le faire نحن avec le respect et dans un esprit, tu vois, je vais pas dire de familial, mais un esprit de camaraderie معناها في les équipes اللي نحبوا نعملوها معنا vraiment, c'est ce qu'on répète constamment, tu vois, surtout في عالم ترى في الحروبات والناس, tu vois, تتعارك على واحد. نحن non, كان نعملوها مع بعضنا ما كل dans ce respect. Donc ce respect est important pour moi وعديته في plein de projets, tu vois, ديما قبل كل شيء quoi, ما نعملوش حاجات بالقدر, tu vois, وحاجات. C'est la base. C'est la base, tu vois. Après, effectivement, انا c'est ce côté exécution et ce côté, tu vois, حكيت ما get shit done, عاود فيها لك برشا, etc. معناها c'est il faut que les choses avancent, tu vois, il faut que les choses avancent. Mais et Hasna, ce qui est bien avec elle, et elle nous aide في les valeurs هذه, c'est qu'elle nous donne, qu'elle guide, tu vois, elle nous guide vers un truc. Et même dans les moments durs, là où tu as envie de prendre des raccourcis, tu as envie de trucs, ديما تخليك في الخط هذايا, mais انا je fais en sorte que la locomotive, elle continue à avancer. En fait. Ouais. Mais tu vois, ces deux valeurs هذوما, انا je fais en sorte que la locomotive ديما تقدم, tu vois, et elle fait en sorte que la تقدم dans la bonne direction. برشا. Tu vois, c'est la السؤال الاخراني كهو فهمت, et si c'était à refaire? شنو هي اذا فما شي حاجه تتبدل تقولوا قدمت فيها ولا ما ضيعناش فيها برشا وقت؟ ولا à qui on en parlait justement, le côté serial entrepreneur, نسيت اليوم, non, بكري كنا نحكيو مع en fait la prochaine fois مع Business France, voilà. La prochaine fois تولي تفهم الاغلاط, tu apprends de tes erreurs, حاجات معناتها erreur de débutant ما عادش تعملهم, la naïveté زاد هذيك حاجه اخرى كلي, parce que tu es naïf en fait quand tu es entrepreneur. Expérience. Hey. Mais c'est ça, pas de regrets, c'est que des expériences, tu vois, كما صارولكش المشاكل هذوما وين تتعلم, tu vois. Et en fait, ces échecs, ces ratés, ces raccourcis, ces دورة اللي خذيتها وغالطة, هكاك تتعلم وهكاك tu peux utiliser ton joker, tu vois. C'est ça, exactement. هي البرشا هكا نكونوا كملنا si c'était à refaire, نتعداو sans transition le jukebox.